ok សួស្តីបងប្អូនអរគ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីមេរៀនទី6ចំពុកទី6ហើយចំពុកទី6នេះយើងនឹងសិក្សាអំពី folk tales and fairy tales មានន័យថាក្នុងចំពុកទី6នេះឯងគឺយើងសិក្សាអំពី yes folk tales and fairy tale folk tale នេះគឺជារឿងនិទានប្រជាប្រិយដែលជាពាក្យសម្ដីដែលយើងនិយាយពីមាត់មួយទៅមាត់មួយពីចំណត់មួយទៅចំណត់មួយពីតាទៅចៅហើយចៅនឹងទៅចៅទួតចៅអីទៀតទៅនិយាយតគ្នាអញ្ចឹងទៅហើយជារឿងដែលនិយាយអំពីបាតុភូតធម្មជាតិផ្សេងៗនិយាយពីជីវភាពរស់នៅរបស់មនុស្សហើយប្រភេទជាច្រើនគឺវាក្តោបទៅលើ fairy tale ប្រភេទច្នៃប្រឌិតប្រភេទសត្វប្រភេទអីជាដើមហ្នឹងគឺនិទានប្រជាប្រិយហើយជាទូទៅរឿងនិទានប្រជាប្រិយគឺអប់រំមនុស្សអំពីការរស់នៅពីការគោរពសុជីវធម៌ពីសិលធម៌ក្នុងការរស់នៅពីគុណធម៌ជាដើមរឿង fairy tale គឺជារឿងប្រឌិតបែបមហាសច្ច័នមកអស្ចារ្យមកភាពអស្ចារ្យរបស់មនុស្សភាពអស្ចារ្យរបស់ទេវៈឬក៏មន្ត្រីមួយដែលគេបង្កើតឡើងជារឿងបែបផូកុហកដូចជារឿងពនាងព្រិលសដូចជារឿងចចកនឹងក្មេងទាំង7នាក់អីដើមហ្នឹងសុទ្ធតែជារឿងដែលគេបោកប្រាស់យើងទេដូចយើងមើលរឿងតុក្កតារឿងអីជាដើមហ្នឹងគឺប្រភេទអស់ហ្នឹងគេហៅថា fairy tale រឿងពនាងព្រិលសដែលយើងមើលក្នុងទូទស្សន៍មិនចូលចិត្តមើលហ្នឹងហ្នឹងសុទ្ធតែជាប្រភេទរឿងហើយ fairy tale នេះគឺប្រភេទគឺកើតឡើងនៅប្រទេសជប៉ុនដែរប្រទេសជប៉ុនជាអ្នកបង្កើតរឿងនឹងមុនគេដែលលោកHirima ហ្នឹងភ្លេចបាត់ទៅគាត់បង្កើតឡើងមានរឿងនឹងចាប់ផ្ដើមពីរឿងស៊េរីប្រភេទរឿងស៊េរីពីឆ្នាំ2010ដល់ឆ្នាំ2015គេមានស៊េរីរបស់គេមួយដែលជនជាតិជប៉ុនហ្នឹងគាត់បង្កើតឡើងហើយត្រូវបានបកប្រែជាភាសាអង់គ្លេសភាសាអីផ្សេងៗដែលគេផ្សព្វផ្សាយទៅតាមទូរទស្សន៍ជាប្រភេទរឿងស៊េរីសម្រាប់ក្មេងៗហើយវាជារឿងបែបអស្ចារ្យបែបសិលវិទ្យាមន្តជាដើមហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងមើលមេរៀនទី6បាទមេរៀនទី16របស់យើងនេះគឺសិក្សាអំពីគឺយើងរៀនអំពីរឿងមួយដែលមានឈ្មោះថា Hansel និង Gretel ដែលរឿងនេះតកតនឹងរឿងវិទ្យាមន្តតកតនឹងមេធ្មុកមេអីដែរហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាកុំភ្លេចចុច Subscribe និងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗពីលោកគ្រូអូខេឥឡូវយើងទៅមើលរឿងរបស់យើងទាំងអស់គ្នាមកអូខេរឿងរបស់យើងនិយាយពីអីបាទនេះគឺជាមេរៀនរបស់យើងហើយគឺចំពុកទី6ដដែលបាញ់មិញហ្នឹងគឺ folk tales and fairy tales unit 16 we study about Hansel and Gretel 16ហើយយើងរៀនអំពីinto the forest they went วันនេះគឺគេបានទៅមែនទេដែលនិយាយអំពីអតីតកាលរបស់គោ went gone so into the forest they went ចឹងចូលទៅក្នុងព្រៃពួកគេបានចូលក្នុងព្រៃឬក៏ក្នុងព្រៃដែលពួកគេបានទៅអីយ៉ាងទៅ crossword puzzle ឥឡូវយើងរៀនល្បែងបំពេញពាក្យមួយបំពេញតួអក្សរមួយនៅក្នុងនេះមានគូសកឡោនលើក្រោមចឹងមកមានលើមានក្រោមមានកាត់ទឹកនេះជាដើមឥឡូវយើងមើលបងប្អូន complete the puzzle with the words from the box write them in your notebook បន្តមកគេឲ្យនេះបំពេញពាក្យហ្នឹងនៅក្នុងប្រអប់មួយនេះហើយពាក្យមួយគេច្រើនមានពាក្យខ្លះគេដាក់មានអក្សរយើងណាមានដើមនេះមាន B វាផ្ដើមមកដោយអក្សរ B W នេះផ្ដើមមកដោយ W ចឹងយើងអាចរកឃើញពាក្យទាំងអស់ហ្នឹងហើយ with the words from the box បន្តមកទៀតគេឲ្យយកពាក្យទាំងអស់នេះយកមកបំពេញក្នុងប្រអប់ហ្នឹងហើយ biscuit គឺនំ biscuit នំប្រៃប្រភេទនំប្រៃនំអីហ្នឹងគឺ forest preacher trail នេះអាន trail ហ្នឹងគឺប្រែថាស្នាមដានអីចឹងមកផ្លូវស្នាមដានដូចជាផ្លូវអតេះកង់ស្នាមដានអតេះអីផ្លូវកង់ឡានស្នាមឡានអីហ្នឹងគេ trail chopped chop នេះគឺកាត់ប្រែថាកាប់ប្រែច្រាំអីហ្នឹង lost វែងបាត់បង់ចាញ់អីហ្នឹងគេ lost nasty គួរឆ្អើមគួរខ្លាចគួរខ្ពើមokay and មនុស្សដែលខូចឬក៏មនុស្សដែលអាក្រក់អីក៏បាននេះ nasty such a nasty boy such a nasty girl ជាក្មេងអាក្រក់ជាក្មេងដែលពឹសខូចពើតាមនេះ cookie នេះគឺជាប្រភេទនំណានំផ្អែមប្រភេទតាមពិត biscuit នេះក៏វាប្រភេទ cookie នេះក៏ជាប្រភេទ biscuit ដែរប៉ុន្តែគេហៅ sweet biscuit បើយើងប្រើពាក្យ sweet biscuit គឺ cookie នេះឯង
housework housework គឺកិច្ចការផ្ទះដូចជាបោកគក់លាងចានលាងឆ្នាំងបោកផ្ទះបុកឃ្លីជួយកិច្ចការផ្ទះជួយម្ដាយហ្នឹងអានឹងគេហៅថា housework and wood cutter នេះមកពី wood ហើយនឹង cutter cut នេះបែរតែកាត់បែរតែកាប់បែរតែអីហ្នឹង wood ហ្នឹងឈើអុស wood cutter អ្នកកាប់អុស fairy tale គឺជារឿងនិទានបែបវេទមន្តសិលអីជាដើមហើយជារឿងកុហកភូតភរដែលជាទូទៅគឺសម្រាប់កុមាររឿងប្រភេទកុមារ and stepmother គឺជាម្ដាយចុងឥឡូវយើងមើលបងប្អូនគ្នាពាក្យនេះយើងមានប្រមាណពាក្យ2 3 6 9 10 11មែនទេអញ្ចឹងវាមាន11ពាក្យដែលយើងត្រូវបំពេញអញ្ចឹងវាមានលេខ1លេខ2លេខ3លេខ4លេខ5យើងត្រូវវាមានប្រាប់អូខេ and now look at it ចឹងនេះដាក់ B អញ្ចឹងបើសិនវាជា B យើងបំពេញអីគេលេខគេប្រាប់ទេណានេះគាត់ថា A លេខ3អញ្ចឹងណា number 3 គឺណា number 3 we don't know number 3បាត់លេខអស់យូរហើយអត់ឃើញនេះ number 4 cross លេខ3ដូចជាខ្វែងនេះបដោយចឹងយើងនេះ biscuit a small flat cake that is dry and usually sweet ជាប្រភេទនំដែលវា dry is smooth and ជាធម្មតាវាផ្អែមបើវាជាផ្អែមជាប្រភេទនំអីគេ is it biscuit ឬក៏នេះលេខ3ហ្នឹង to cut into piece លេខ6 to cut into piece បើកាត់វាទៅជា piece បើនេះនឹងលេខប្រមាណលេខ3ឬក៏លេខប្រមាណខ្ញុំមើលមិនដឹងទេណា job ប្រហែលជាលេខ3អូខេបើវាជាលេខ3ជា sweet អញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺយើងប្រើមក biscuit ហើយបើ B វា B នេះ biscuit អូខេអញ្ចឹងអូខេយើងមិន biscuit right why we can write okay wait វាកំពុងដំណើរការអូខេអញ្ចឹងវាមានអីគេមាន A I what happened wait okay biscuit được chưa trâu ấy biscuit B lấy mặt cái lon muối lấy cái lon cái muối này lại cái muối chắc mang về kho xong ok lúc này chứ này đấy này U ok này C này U này I này P okay tiếng Việt biscuit right okay number people muối cái đó to cut into pieces cắt với trên trăm với ai tôi chia đông tụi chứng bị bà chỉ chop cho nên mình lại đây vào muối nè chứng chop miền sò xí này biết miền là sò ếch miền sò ếch miền là sò ô miền là sò thì so we can chop without it number 9 job in the home such as cooking or cleaning đôi chỉ bóc chút sắm áp đám so chỉ đám ra cho cách ca được thế chẳng vì chỉ housework lấy buồn rồi nè lấy buồn là lấy buồn đi rồi không đang là lấy buồn rồi nè để lấy má này lấy buồn và hai chuyện đấy nó này lấy buồn này lấy đọc rôm khơi và sọ đại chẳng chọn khơi so you okay this one is O this one is U this one is F this one is E this one is W this one is O this one is R this one is K okay this is housework generally housework and a woman married to one father គឺស្ត្រីម្នាក់ដែលរៀបការទៅនឹងឪពុកម្ដាយម្នាក់ after divorce បន្ទាប់ពីគាត់លែងលះជាមួយ one ឪពុកឬក៏ម្ដាយណាមួយ or the death of the one's mother ឬក៏ម្ដាយរបស់នរណាម្នាក់ដែលគាត់បានស្លាប់អញ្ចឹងគឺជាម្ដាយចុងណា
step ចឹងនេះដាក់ step ចេះតែលឿនគឺ step នេះ okay step សរ T សរ E សរ P សរទៀតសរ M កន្លែងនេះ O ហើយកន្លែងនេះ O កន្លែងនេះ P កន្លែងនេះ H កន្លែងនេះ E កន្លែងនេះ R so step mother okay ឥឡូវយើងអត់ចុះនៅ a mark or a series of signs of objects left behind when someone walks គឺជាសញ្ញាឬក៏រូបស្លាកសញ្ញាមួយដែលជាស៊េរីនៃស្លាកសញ្ញារូបសញ្ញាណាបន្តគ្នាឬក៏សញ្ញានៃការបន្តគ្នាឬក៏ឧបករណ៍អ្វីមួយដែលគេបន្សល់ទុកក្រោយពីនរណាម្នាក់បានដើរឬក៏នរណាម្នាក់ដើរអញ្ចឹងវាជាស្នាមជើងមែនទេអញ្ចឹងវាតកតង trail ប៉ុន្តែលេខ11នេះ11ឯង trail សាប់មើល okay A this is I this is L okay ត្រូវហើយ trail okay ឥឡូវយើងមើលអស់ហើយអាក្រោល down គឺមិន a person who cut wood អ្នកដែល cut wood លេខ1ណាលេខ1 wood cutter នេះ okay O and O this is D this is U this is T this is E okay wood cutter ចឹងយើងមកថែមប៉ុណ្ណឹងមក a story in which unlikely event leads to happen happy ending ចុងបញ្ចប់នៃការនៃចានតែចុងរឿងដែលបញ្ចប់ដោយ happy ending រឿងដែលបញ្ចប់ដោយសប្បាយមានសុភមង្គលនឹងគឺជាប្រភេទ folk tale អញ្ចឹង folk tale លើកទី2មែនទេនេះ is it folk tale or fairy tale fairy អូបើសិនជា fairy អានេះគឺជា fairy ណា okay fairy okay this one this is Y this is A this is I this is L okay ប្រទេសទៀតយើងមើលខ្លួនឯងទៅសល់ប្រមាណទៀត on large areas covered with trees តំបន់ដែលមានគ្របដណ្ដប់ទៅដោយដើមឈើជាច្រើនគឺវាព្រៃឈើហ្នឹងហើយ mean and unpleasant mean and unpleasant វាយកមនុស្សដែលកំណាញ់មនុស្សដែលមកស្វិតតែមនុស្សដែលមិនរីករាយគួរអាក្រក់អីទៅឬក៏មនុស្សដែលក្មេងខូចអីណា mean and unpleasant គឺអីគេគឺប្រភេទអីគេ mean and fairy ជា nasty នេះឯង okay and a sweet biscuit នំផ្អែមគឺ cookie not able to be found រមឃើញវាបាត់អញ្ចឹងយើងរកខ្លួនឯងដាក់ខ្លួនឯងមកឃើញខ្ញុំធ្វើឲ្យប៉ុណ្្នឹងទេ and now listen and answer the question you will listen to a story ឥឡូវគេឲ្យយើងស្ដាប់និងឆ្លើយសំណួរគេថា you will listen to a story about a boy called Hansel and his sister Gretel យើងនឹងស្ដាប់រឿងមួយដែលនិយាយអំពីដែលមានឈ្មោះថាឬក៏រឿងហ្នឹងមានចំណងជើងថា Hansel និងបងស្រីរបស់គាត់ឈ្មោះ Gretel they were very poor ពួកគេក្រីក្រលំបាកខ្លាំងណាស់ they live with their fathers and their bad nasty stepmother ពួកគេរស់នៅជាមួយនឹងឪពុករបស់ពួកគេហើយនឹងម្ដាយដ៏កំណាញ់មកស្វិតដ៏អាក្រក់របស់ពួកគេ one day their father took them into the forest ថ្ងៃមួយឪពុករបស់ពួកគេនាំគេទៅកាន់ទៅលេងព្រៃចូលទៅព្រៃ now listen what was Hansel's plan ឥឡូវយើងស្ដាប់ទៅផែនការរបស់ Hansel អូខេយើងនឹងស្ដាប់រឿងមួយឥឡូវយើងនឹងអានទាំងអស់គ្នាតែម្ដងអំពីរឿងនិទានប្រជាប្រិយនេះ we talk about the Hansel okay here chapter 6 and unit 16 we talk about the narrator គឺជាពពួកដែលនិយាយរឿងរ៉ាវផ្សេងដែលនិយាយអំពីរឿងប្រវត្តិរឿងឬក៏ដំណើររឿងដើមតងណាមួយជាទូទៅគេទៅសេវានៅក្នុងអតីតកាលឥឡូវយើងមើលដល់គ្នា in a faraway land and poor woodcutter lived with his family នេះនៅដែនដីដ៏ឆ្ងាយដ៏សែនឆ្ងាយមួយមានអ្នកកាប់អុកដ៏ក្រីក្រម្នាក់ដែលរស់នៅជាមួយនឹងគ្រួសាររបស់គាត់ he had two lovely children គាត់មានកូនពីរនាក់ដែលគួរឲ្យស្រឡាញ់ the boy was called Hansel and the girl was called Gretel កូនប្រុសឈ្មោះ Hansel ចឹងមកកូនស្រីឈ្មោះ Gretel ឬក៏យើងប្រែតាមហ្នឹងក៏បានដែរកូនប្រុសហ្នឹងឈ្មោះហៅថា Hansel កូនស្រីហ្នឹងឬក៏ក្មេងស្រីហ្នឹងហៅថា
return តែយើងប្រែជាកូនតែម្ដងទៅព្រោះនិយាយពីគ្រួសារពុកនឹងហើយ They live in a small house near the forest ពួកគេរស់នៅផ្ទះដ៏តូចមួយនៅជិតព្រៃ They were very happy together ពួកគេទាំងពីរអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងឯងគឺសប្បាយរីករាយខ្លាំងណាស់ Then one day their mother died and the woodcutter got married again បន្តមកទៀតនៅថ្ងៃមួយម្ដាយរបស់ពួកគេបានស្លាប់បាត់បង់ជីវិតទៅហើយអ្នកកាប់អុសហ្នឹងក៏រៀបការម្ដងទៀតម្ដាយគេក្រោយហ្នឹងគេហៅថាម្ដាយចុងហើយ His new wife their stepmother didn't like the two children ឪពុកម្ដាយប្រពន្ធថ្មីរបស់គាត់ហ្នឹងដែលត្រូវជាម្ដាយចុងរបស់ពួកគេហ្នឹងមិនចូលចិត្តក្មេងៗទាំងពីរនាក់ហ្នឹងទេ Every day the woodcutter went to work in the forest រៀងរាល់ថ្ងៃអ្នកកាប់អុសហ្នឹងបានចូលទៅក្នុងព្រៃដោយធ្វើការនៅក្នុងព្រៃហ្នឹងទៅ The two children stay at home with their nasty stepmother ហើយកូនទាំងពីរនាក់ហ្នឹងគឺនៅជាមួយផ្ទះនៅជាមួយម្ដាយដ៏ចិត្តអាក្រក់របស់ពួកគេហ្នឹង Their stepmother was very unkind to them ម្ដាយចុងរបស់ពួកគេហ្នឹងគឺមិនមានចិត្តសុបរោះឬក៏មិនចិត្តល្អឬក៏មិនចិត្តល្អដាក់ពួកគេទេ Gretel was the floor Gretel នេះឯង wash the floor នេះគឺជូតសម្រាលផ្ទះសម្រាលឥដ្ឋម្រាយទៅ Hansel bring the firewood now she shout ចឹងកន្លែងនេះយើងប្រែពីកន្លែង she shouted នាងបានស្រែកនិយាយបែកនឹងស្រែកថាម៉េចនិយាយបែកនឹងស្រែកថា Gretel ជូតកំរាលឥដ្ឋជូតការ៉ូជូតអីចឹងទៅហើយ Hansel ទៅរកអុសទៅយកអុសមក They did all the housework ពីរនាក់ហ្នឹងគឺធ្វើការងារផ្ទះទាំងអស់ One day the woodcutter was ill ថ្ងៃមួយអ្នកកាប់អុសដែលជាឪពុកហ្នឹងគាត់ឈឺណា He could not chop wood គាត់ទៅកាប់អុសមិនបានទេ He was ill and with all winter មករដូវរងាហ្នឹងគឺពេញមករដូវរងានេះគាត់ឈឺរហូត The family had no money and there wasn't enough food គ្រួសារហ្នឹងអត់មានលុយហើយអត់មានអុសគ្រប់គ្រាន់ទេអត់មានអាហារគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទទួលទានដើម្បីជាស្បៀងគ្រប់គ្រាន់ទេ That night the nasty stepmother said to her husband You must take the children into the forest and leave them there យុគនោះឯងគឺម្ដាយដ៏ចិត្តអាក្រក់ដ៏ខូដ៏អាក្រក់របស់ពួកគេនឹងបាននិយាយទៅកាន់ប្តីរបស់នាងដែលជាពុករបស់គេទាំងពីរហ្នឹងថាមកឯងឬក៏លោកឯងត្រូវតែយកកូនទាំងពីរនាក់ហ្នឹងបងឯងត្រូវតែយកកូនទាំងពីរនាក់ហ្នឹងទៅក្នុងព្រៃទៅហើយទុកពួកគេចោលក្នុងហ្នឹងទៅ and leave them កន្លែងនេះប្រែថាទុកចោលចាក់ចោលពួកគេនៅទីនោះមានទុកគេចោលយើងប្រែថាទុកចោលទៅស្រួលស្ដាប់អញ្ចឹងបងឯងត្រូវតែយកកូនទាំងពីរនាក់ហ្នឹងទៅព្រៃទៅហើយទុកពួកគេចោលក្នុងហ្នឹងទៅ And then I can't do that I love them said the woodcutter The woodcutter នឹងនិយាយថាម៉េចបងមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានទេបងស្រឡាញ់ពួកគេទាំងពីរនាក់ណា But we don't have enough food said his wife ប្រពន្ធរបស់គាត់និយាយថាប៉ុន្តែយើងអត់មានស្បៀងគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទទួលទានទេ Take them tomorrow and leave them ហើយប្រាប់ប្តីថាយកពួកវាទៅថ្ងៃស្អែកហើយទុកចោលពួកវាហ្នឹងហើយ The children were listening to their nasty stepmother plan when Gretel began to cry ក្មេងៗនឹងឯងកំពុងតែស្ដាប់ផែនការដ៏អាក្រក់ឬក៏របស់ម្ដាយចុងដ៏អាក្រក់ខូរបស់ពួកគេនឹងពេលដែល Gretel នឹងឯងចាប់ផ្ដើមយំ Hansel ហាក់ហ្នឹងគឺអោបនេះ Hansel ហ្នឹងគឺអោបអូនស្រីបងស្រីរបស់គាត់បងស្រីរបស់គាត់ហ្នឹងហើយនិយាយថាម៉េច Don't cry Gretel I have a plan too he said ចឹងគាត់និយាយថាម៉េចកុំយំអីគេថាខ្ញុំក៏មានផែនការដែរ In the morning the children went to the forest with the father នៅពេលព្រឹកក្មេងៗទាំងពីរនាក់បានទៅព្រៃជាមួយឪពុករបស់ពួកគេ When their stepmother had given them 2 slices of bread for breakfast before they left ពេលនោះឯងនៅពេលដែលពុកម្ដាយធរអំដាយចុងរបស់គេនឹងបាន given បានឲ្យពួកគេពីរនាក់នឹងឯងនៅចំណិតនំប៉័ង2ចំណិតដើម្បីធ្វើជាអាហារពេលព្រឹក for breakfast ឥឡូវនេះអាន breakfast ណាមិន breakfast
and breakfast and breakfast and breakfast before they left mộtពេលដែលពួកគេចាកចេញទៅ Hansel put the bread in his pocket Hansel បានដាក់អានំប៉័ងហ្នឹងនៅក្នុងកហបប៉ៅរបស់ពួកគេរបស់គាត់ Then they follow their father far into the forest បន្ទាប់មកពួកគេដើរតាមឪពុករបស់ពួកគេឆ្ងាយចូលទៅក្នុងព្រៃ While he was walking behind his father's and his sister Hansel dropped the pieces of bread on the ground while he was walking ពេលដែលគាត់កំពុងតែដើរពីក្រោយឪពុករបស់គាត់ behind his father and his sister និងបងប្អូនស្រីរបស់គាត់នឹង Hansel បានទម្លាក់ឬក៏បានទម្លាក់ចំណិតណាដុំនំប៉័ងទូចហ្នឹងឯងទៅដី He was leaving on a trail to find their way back home he was leaving មានគាត់ដាក់វាដាក់នំប៉័ងហ្នឹងដាក់នំប៉័ងហ្នឹងទៅនៅជាស្នាមជាដានមួយឬក៏គាត់ទុកស្នាមដានមួយដើម្បីរកផ្លូវត្រឡប់ផ្ទះវិញ Unfortunately some birds were following them and eating the bread តែជាអកុសលអ្វីបាក់សីមានចាបមានអីខ្លះហ្នឹងវានៅវាហោះតាមក្រោយវាហើរតាមក្រោយពួកគេហើយស៊ីអានំប៉័ងហ្នឹងអស់ទៅ Hansel and Gretel their fathers walked and walked 3អ្នកអូកូនហ្នឹងដើរហើយដើរក៏ទៅពីដើរ You must be tired said their father ឪពុករបស់គេបាននិយាយថាអូកូនឯងទាំងពីរអ្នកច្បាស់ជានឿយហត់ហើយ Let's stop here I'll go and collect some wood ជប់នឹងអញ្ចឹងឥឡូវពុកទៅរកកាប់អស់សិន Then we go home ហើយបន្តមកទៀតយើងនៅទៅផ្ទះ You wait for me here ខ្លួនឯងចាំប៉ាហ្នឹងហើយ Hansel and Gretel were very tired they sat on the ground and waited for their father ពួកគេទាំងពីរហ្នឹងអស់នៅកម្លាំងខ្លាំងណាស់ពួកគេអង្គុយនៅលើដីហើយរងចាំឪពុករបស់ពួកគេ Soon they went to sleep ហើយភ្លាមនោះឯងពួកគេក៏ដេកលក់ទៅ When they woke up ពួកគេភ្ញាក់ឡើង It was dark វាងងឹតឈឹង I'm frightened said Gretel ក៏និយាយទៅខ្ញុំខ្លាចណា Father isn't coming back It's cold and dark and we are lost ថ្ងៃក៏និយាយបន្តទៀតថាឪពុករបស់យើងមិនត្រឡប់មកវិញទេនឹងមិនត្រឡប់មកវិញទេឥឡូវត្រជាក់ហើយងឹតហើយយើងមកវិញក្នុងព្រៃហើយOkay តមកទៀតទៅ Don't worry said Hansel I look after you Hansel និយាយកុំភ័យអីកុំព្រួយបារម្ភអីចាំបងចាប់ខ្ញុំមើលថែអ្នកឯងមើលអូនឯងឬក៏បងឯង The children were lost ក្មេងៗទាំងពីរហ្នឹងបានបាក់មកវិញក្នុងព្រៃហើយ They walked one way គេដើរតាមផ្លូវមួយ Then they walked another way ដល់នេះដើរតាមផ្លូវមួយទៀត But they couldn't find the house តែរកផ្ទះមិនឃើញ Suddenly they saw a very strange house Wow look at the house said Hansel ភ្លាមនោះគេបានឃើញផ្ទះដ៏ចម្លែកមួយ Hansel ក៏បាននិយាយថា Wow មើលផ្ទះនោះ It really was a very strange house There was chocolate cookies on the roof There were biscuits and nuts on the wall and it had a big chocolate door វាចម្លែកខ្លាំងណាស់តែអីក៏ចម្លែកខ្លាំងម្ល៉េះមាន chocolate cookie on the door no on the roof នៅលើដំបូលមាននំ cookie នំផ្អែមដែលធ្វើពីសូកូឡានៅលើដំបូល there were biscuit មាននំ biscuit and nut ហើយមាននំ nut នេះនៅលើនេះ nut នំ nut នៅលើជាងទៀត and it had a big chocolate door ហើយមានទ្វារដ៏ធំមួយធ្វើពីសូកូឡា said Gretel I'm very hungry let's eat some biscuit ពេលនោះ Gretel ក៏និយាយថាខ្ញុំឃ្លានឥឡូវញ៉ាំមាន biscuit សិន Okay said Hansel I'm very hungry too let's eat some chocolate chocolate នេះស្អែកភ្លេចសអេកមួយ chocolate អូខេចូលអូខេខ្ញុំក៏ឃ្លានដែរបងឃ្លានដែរឥឡូវញ៉ាំដែរញ៉ាំដូចគ្នាញ៉ាំសូកូឡា The two children ran up to the house Hansel pulled a biscuit off and the wall and gave it to Gretel then he took a piece of chocolate រត់សំដៅទៅផ្ទះហ្នឹងពីរអ្នកហ្នឹងទាញយកអានំ biscuit ចេញពីជាងមកឲ្យទៅ Gretel ហើយពួកគេ
và vô đông tui đông sô-cô-la tui chênh mà đại. While they were eating, the bitch of the house, the chocolate door suddenly opened and an ugly old woman came out and said, "Hello, who's eating my house?" Cái nạ pe phụ kê trong pin cái vùng tây nham đông tui này tè nó gọi chấm này tui này tè nó thuê bị sô cô la nó sắp tại bao phim mà bịch tranh dây chả mà nè đọt chả hơi quả cọ mà nè tranh một cao như thà hello sus đây nên là cái vùng tây xịp tè chứ we very sorry said Hansel cần gì đâu nhưng sum tổ that's okay you must be hungry she said come inside and have some breakfast. Vậy bạn này cha nó như thế mấy. Oh, that's okay, mà đây thì you must be hungry. Ơi, chào anh, bà chị liền ơi. Come inside and have some breakfast. Mau, chua một nông mau chào chua mau. Mà nhà mà hà bề bật. Ok, chẳng rương nâng cái slash tầm nặng. Lâu dương tầm mơ rương bỏ dương, mê liệt bỏ dương bỏ quên. Ok, nè. Which word do you hear? Biết đáng hai lử. Listen again into the correct words and complete the sentence. Write them in your notebook. In a faraway land, a poor woodcutter was living with his family. Live, right? You look bit live, man. Yes. You look bit live, man. Okay. Okay. Chân you look bit okay. You look bit live, man. So the word live, chẳng như lưu biệt live. Yes. Okay, you lưu biệt live. With his family, the two children stayed. They biệt at home with their stepmothers. They were doing or did all the housework. Yes. And what else? The children were listening to their nasty stepmother plans. Okay. When Greta began to cry. This is listen. Yeah, this is listen. Yes, it is listen. Okay, listen. Okay, they did. And they were follow their father into the forest. This is the time of okay. I'm frightened. Sad. Yes, sad. And there were large cookie on the roof. There were large cookie. Cookie you cookie này. Okay, cookie mean any you proper. Hansel pull a biscuit off the walls and gave it to Greta. While they were eating, eating, the beach of the house, the chocolate door suddenly is open, and an ugly old woman came out and said, while they were eat a beach of the house, you can see the chocolate door suddenly opened, into open lại ní. Toàn một tiết an ugly old man ba chỉ came out là sao tại vì chỉ xử lý action bảo viết chẳng giáo sai thì mày hello who's eating my house chẳng lại cái này JP là rhetorical cái này tiền rương cứ được gì pi tây tất cả đại cả lang không tây tất cả vì ai không phải dục buôn đại cái dùng một fra okay. Draw the blank table in your notebook. Kalau you mau klik bun ya past simple rule. Kalau you mau bun dari kita tong para past simple ya. Okay. Jadi kita mai. Draw the blank. Kalau yang ku blank table mui tu, betul mau tiết yang đặt nông bộ yang. To tell a story, we use different forms of the past tense. Chẳng là bởi này gì rương rau xem này tiền rương cáiប្រើទម្រង់ផ្សេងនៃ past tense នៃអតីតកាលធម្មតាឬអតីតកាលនៃកាលដែលប្រើនៅក្នុងអតីត and call narrative tenses ចឹងគេប្រើពាក្យថា narrative tenses គឺជាកាលដែលគេយកមកនិយាយពីរឿងរ៉ាវដែលវាបានកើតឡើងនិទានរឿងដែលកើតឡើងក្នុងអតីតកាលហើយទូទៅគេប្រើវាមាន4កាលដែលយកមកប្រើគឺ past simple និង
past continuous តែក្នុងនេះគេយកតែពីរមកនេះណានេះ past simple មួយហើយនិង past continuous មួយដើម្បីនិយាយពី narratives នេះ narratives tense នេះអញ្ចឹងដើម្បីនិយាយអំពី narratives tense ហ្នឹងគឺគេតែងតែយកនឹងឯងមកប្រើអូខេអត់អីទេអញ្ចឹងតាមពិតវាមាន4តែក្នុងមេរៀននេះគេយកតែ2មកទេគឺ past simple និង past continuous អញ្ចឹងយើងនិយាយតែ2នឹងសិនបាទអញ្ចឹងគេថាម៉េច past simple នេះគឺ used to explain the main events in the story ហើយ past simple នេះគឺត្រូវបានគេប្រើពន្យល់អំពីនេះព្រឹត្តិការណ៍រឿងរ៉ាវដែលវាសំខាន់នៅក្នុងរឿង I finished my homework rode my bicycle to the park and played football ខ្ញុំបានបញ្ចប់ការងារធ្វើលំហាត់កិច្ចការសាលាចប់ជិះកង់ទៅសួនបន្តមកទៀតលេងបាល់តោះអញ្ចឹងវាជា series action មួយវាជារឿងរ៉ាវមួយវាជាប្រភេទរឿងរ៉ាវមួយនៅក្នុងអតីតកាលនេះ past continuous គឺត្រូវបានប្រើ used to describe longer action interrupted by a short action អញ្ចឹងវាត្រូវបាននិយាយពីរឿងរ៉ាវសកម្មភាពមួយដ៏វែងហើយវាត្រូវបានកាត់ផ្ដាច់ត្រូវបានមកកាត់ផ្ដាច់ដោយសកម្មភាពខ្លីណាមួយទៅសកម្មភាពខ្លីនេះឯងគឺ past simple When I arrived at the park my friend was playing ពួកគេកំពុងលេងមិនមែនទំលេងមិនមែនទេគេអាចលេងយូរមកហើយប៉ុន្តែពេលកំពុងលេងហ្នឹងស្រាប់តែខ្ញុំបានមកដល់នេះឃើញទេ arrived អញ្ចឹងវានេះ past simple I arrived at the park my friend were playing yes you see that okay look at the text script 6.16.1 on page 231 find 3 examples of the tenses in the story write them in your notebook ទៅបើកមើលនេះទៅបើកមើលខ្លួនឯងវាមាន label មាន PA នេះគឺ past simple ហើយនិង PC នេះគឺ past continuous ទីច្រឡំ computer ឥឡូវយើងមើល use the correct forms of the words in the bracket to complete the story អញ្ចឹងដើម្បីបំពេញរឿងយើងមើលទាំងអស់គ្នាតើរឿងនេះគឺនិយាយពីអីគេ This morning នៅព្រឹកនេះ I got up គេប្រាប់វា got up ឲ្យយើង around 6 o'clock ប្រហែលជាម៉ោង6បន្ទាប់ពី clock up វិញមិនគេទៀត have ទៅជាអីគេ past simple របស់ have យើងដាក់មក had អូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងប្រើ had had a shower then I made myself a cup of juice and some rice after that I put ណា make made នេះតែការរបស់ make វាគឺទុំទី3វាគឺ make and made okay my uniform for school I not take long it did but បដិសេធយើងប្រើ did not ជួយណាឡើយនេះណា didn't take it didn't take long as I had laid it out last night finally I get ទៅជា got អញ្ចឹងណា got ready នេះមិនគេសាប់ទេអញ្ចឹង I got ready to leave the house I sorry action ជារឿងដែលគេប្រាប់យើង pick នេះគឺវាមិនប្រែប្រួលទេអញ្ចឹង pick up my school bag containing the things I packed the night before គេបាន had pack នេះកាន់តែពេលនេះវាជា past perfect គេយើងហើយគេបន្តមកទៀតទេទុកវាសិនទៅនេះឡើយណាហើយនេះគឺជា past perfect ប៉ុន្តែយើងមិនទាន់រៀនវាអីកន្លែងនេះទុកវាថ្ងៃក្រោយវាអាចមេរៀនក្រោយបានយើងរៀនដែរអូខេអញ្ចឹងយើងទុកវាសិនកន្លែងហ្នឹងokay and that night before as I កន្លែងនេះវាមាន2នេះ open the front door the phone ring បើកទ្វារទូរស័ព្ទរោតើទូរស័ព្ទកំពុងរោឬក៏កំពុងបើកទ្វារទូរស័ព្ទរោកំពុងទូរស័ព្ទរោហើយយើងបើកទ្វារនេះយើងកំពុងបើកទ្វារណា open បើសិនកំពុងបើកទ្វារ open នេះយើងប្រើ past continuous as I នេះ as I មាន as ទីទៅមាន as okay as I was opening the front door the phone rang នេះវាត្រូវលើនេះវាដូចលើនេះ past continuous ទីទៅវាប្រើ as ប្រើ was គឺបន្ទាប់ពី as and was ហ្នឹងគឺ past continuous it was okay it was him
we had a rank we had a rank cái đoạn gì này từng ngọc này yeah, we had a rank nữa但 but we had a rank ដូចយ៉ាងនេះដូចនេះដូចគ្នាអូខេពីរនឹងដូចគ្នាទេយើងសិក្សាពីថ្ងៃក្រោយឡើយយើងអត់ទាន់សិក្សាវាទេ to meet that morning to discuss our homework but she again she called and she called to say yeah we have to discuss our homework but she called to say she could not couldn't because could not chứ mà she could not meet today okay me because her bicycle had lấy kia thì cái had a flat tire lấy còn bảy con vào rồi okay had a flat tire cứ còn bảy đấy yes that's all so listen to check and it means that okay that no need to check yes my morning so guess is my morning. What did you do in the morning? Write short dialogues about yourself, your morning. Just to say paper for your morning. What did you do this morning? This morning I get and then này. Tao mới I ធ្វើគេព្រលឹមព្រឹកនេះខ្ញុំក្រោកដល់ម៉ោងប្រហែលបន្តមកទៀតទៅមួយទឹកបើមិនទៅមួយទឹកទៀតចុះទៅដាំបាយឬក៏ចុះអីហ្នឹង it's up to you. Now I example for you. This morning I got up at 7 a.m.ក្រោកប្រមាណ7 then wash my face យកមក wash my face I did ចុះមកក្រោម I went downstairs okay នេះដាក់ went មកហើយ I went downstairs and cooked យកមក okay finally okay I got dressed okay I got ready finally I got ready to school ជាងឧទាហរណ៍ណាឧទាហរណ៍យើងដាក់មិនដែរខ្លួនឯង what about you this morning discuss with your partner អញ្ចឹងខ្លួនយើងយ៉ាងម៉េច okay and now okay ឥឡូវយើងមកមើលបន្តទៀតអញ្ចឹងយើងបានបញ្ចប់ទៅ yes my morning here យើងបានបញ្ចប់ពីថ្ងៃពេលព្រឹករបស់យើងតើយើងធ្វើអីខ្លះពេលណាម៉ោងណាអីយើងបានឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់ឧទាហរណ៍ឲ្យទីទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ដល់ខ្លួនឯងបានយើងថែមខ្លួនឯងទៅណាទៅតាមអ្វីដែលជារឿងពិតជាក់ស្ដែងនៅក្នុងផ្ទះរបស់យើងអូខេឥឡូវយើងមើលទៅ16B we talk about trap នេះគឺការដាក់អន្ទាក់ដាក់គប់ជាប់អន្ទាក់គេណាយើងប្រើពាក្យ trap តែជាប់អន្ទាក់ឬក៏ដែលជាប់អន្ទាក់អញ្ចឹងទៅ match the words in the box to the correct pictures write them in your notebook okay ចឹងគេឲ្យយើងគូផ្គងពាក្យដែលមាននៅក្នុងប្រអប់នេះទៅនឹងរូបភាពឲ្យបានត្រឹមត្រូវ write them in your notebook ហើយសរសេរវាចូលទៅក្នុងសៀវភៅសរសេររបស់យើងរូបភាពទី1នំរូបភាពទី2និយាយពីមនុស្សស្រីម្នាក់និយាយចាស់ម្នាក់ជិះអំបោសអូខេ C និយាយអំពីនេះដូចជាទូតិចទៅអីតិច D ឆ្អឹងណា E នេះគេ E នេះដូចមនុស្សម្នាក់កំពុងតែឈរក្បែរអង្គុយឈរក្បែរអីមួយដូចជាទូដូចអីមិនដឹងទេ F នេះដូចមនុស្សនៅក្នុងទ្រុងអូខេយើងមើលពាក្យរបស់គេមាន which អក្សរ T នេះអត់ឮទេអត់ឮសំឡេងទេយើងអានតែ which នេះប្រែថាធ្មប់មេធ្មប់យើងអាចដឹងហើយ cake នេះទ្រុងthin នេះស្គមរូបរាងស្គមមកបាទរូបភាពនេះហើយ and pies នេះគឺនំ and chicken bone ឆ្អឹង chicken bone ឆ្អឹងមាន់ណាឆ្អឹងមាន់ oven
oven នេះប្រែថាចង្ក្រាន okay ចឹងយើងអាចភ្ជាប់បានហើយទាំងអស់គ្នា you can see the picture this is the pie រូបភាព A គឺ pie yes រូបភាព A គឺ pie នេះ pie now pie this is A okay now just is A គឺ pie B គេ B គឺមេធ្មប់ហើយនេះគឺ B okay and C ឆ្អឹងស្គមទ្រុងអូខេគឺ oven ក្រានណានេះគឺមិនដូចទូនេះ cake ទ្រុង letter F អូខេ sin ស្គមគឺ letter E ហើយចុងក្រោយគេ chicken bone letter D ចឹងយើងបានហើយចម្លើយរបស់យើង Okay, read the story, read for the big ideas and answer the question. Show and be big idea, commit that commit some kanji and answer the question. What type of children did the old woman like? Ta kmen yang máchប្រភេទណាមនុស្សក្មេងៗយ៉ាងម៉េចដែលយាយចាស់ម្នាក់ហ្នឹងគាត់ស្ត្រីដ៏ចំណាស់ម្នាក់ហ្នឹងឬក៏យាយចាស់ម្នាក់ហ្នឹងគាត់ចូលចិត្ត How many days has Hansel in the cave? តើ Hansel នៅក្នុងទ្រុងនោះរយៈពេលប៉ុន្មានថ្ងៃអូខេអានេះគឺរូបភាពរបស់គេដែលនិយាយអំពីរឿងហ្នឹងហើយទូពេកណាទូពេក Look at it ឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នា you can see ដាក់ធំនេះបងស្រួលមើលអូធំពេកណាណាទូតិអូខេប៉ុណ្ណេះប៉ុណ្ណេះមើលបាន yes so you can see now เราយើងអានទាំងអស់គ្នាឲ្យបំពេចណានេះណា Hansel and Gretel were very hungry លេខ1គឺ were very hungry now I just use the command were very hungry yes គឺ were very hungry they went inside with old woman នេះបន្តពីមុនយើងស្ដាប់មានថាយាយនឹងក៏ប្រាប់ទៅវិញមកចូលមកក្នុងមកញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកចឹងគេនិយាយបន្តទីគេថា Hansel and Gretel គឺ were very hungry they went inside with the old woman ចឹងពួកគេđãចូលទៅក្នុងហើយជាមួយយាយចាស់ម្នាក់ហ្នឹង there was a lot of nice foods on the table a lot of nice foods អូមានអាហារយ៉ាងច្រើននៅលើតុ there were cakes មាននំមាន biscuit នំ biscuit មាន apple and oranges ហើយនឹង oranges ក្រូច eat all you can said the old woman និយាយចាស់គាត់ថាម៉េចនោះញ៉ាំស្អីញ៉ាំមកចង់ញ៉ាំអីញ៉ាំមកញ៉ាំអីដែលឯងអាចញ៉ាំបាន then she added I like big strong children I like big strong children ខ្ញុំចូលចិត្តយាយចូលចិត្តក្មេងៗណាដែលខ្លាំងហើយធំមានធំអូខេ the two children add see how is it while the children were eating the ugly old woman sat and was watched them នេះគេឲ្យយើងភ្ជាប់ណានេះខណៈពេលយើងទាំងអស់គ្នាគឺកលឹះពាក្យកលឹះរបស់គេយើងអាចដឹងបានឲ្យតែមានពាក្យ while ឲ្យតែមានពាក្យ as អូខេប្រែថាខណៈពេលអញ្ចឹងខណៈពេលគឺវាត្រូវជាមួយនឹងពាក្យថាកំពុងអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងយើងកណ្ណាឃើញពាក្យហ្នឹងយើងយក were eating កន្លែងនេះយើងប្រើ were eating នេះដោយសារតែយើងនិយាយអំពីរឿងរ៉ាវដែលក្នុងអតីតកាលយើងកំពុងទានរឿង narrative the ugly old woman sat and was watching កន្លែងនេះ old woman គេប្រើពាក្យ sat បានអង្គុយអញ្ចឹងបើសិនជាប្រើពាក្យកន្លែងនេះបានអង្គុយអញ្ចឹងកន្លែងនេះច្បាស់ជាមិនមែនកំពុងមើលទេគឺ watch ដោយសារតែវាជា series នៃ action វាបន្តលំដាប់ដោយនៃសកម្មភាព so ugly old woman sat អញ្ចឹងកន្លែងនេះច្បាស់ជា watch them the ugly old woman was a witch គឺជាធ្មប់និយាយធ្មប់អញ្ចឹងនិយាយធ្មប់វាស៊ីសាច់ឆៅស៊ីអីជាហា and this witch ate little boys for dinner this witch ហ្នឹងគឺវាស៊ីក្មេងប្រុសតូចហ្នឹងជា dinner របស់គាត់អូខេ but the children had eaten their fill ពេលដែលពួកគេក្មេងៗហ្នឹងញ៉ាំឆ្អែតហើយ
The witch put Hansel into cage. The witch nâng bạn đặt Hansel cho được không trùng. Bạn đặt Hansel cho được không trùng. Nếu như gặp cho nó lại A đi bãi nè, bạch đặt A tế phụ quy, đặt miền A tế chứng đặt tới. And she locked the door of the cage. Nghe mình lên lock thì was lock no lock. Nhưng ra đó và tỏ bị đã cho trùng ấy niếng chặt rồi quát chặt sáu trùng. Để chặt sáu trùng. Then she locks the doors of the house. Và tỏ một tiếp tục chặt thuy tiết cái mưa sẽ cảm phim để con này ra bị. Và tỏ như thế nhé. Put bàn đắc. Series action vào kia này. Had eaten her. Anh ấy gì tầm rung perfect đấy gì gặp toàn riêng đấy. Okay. So again, she locked the doors of the house. She didn't want Gretel to leave the house. We brought trong Gretel ấy trên việc okay. She looked at Hansel and said, "Niên quạt bàn mơ từ Hansel and chị thà, you very thin, scoma, little boy, anh scoma then. I'm going to feed you lots of delicious food." Cái thà mấy, vậy đừng chọc chùm này đi, ôi chùm này anh xì tròn, chùm này hai chanh tròn, these delicious, that is ngon. Then you're going to be fat. Tọt máu, rồi máu, anh miên sạch, miên chim từ lục đôi. And I'm going to eat you for dinner. Hãy dương nâng si anh chia happily. The witch was looking at Gretel. You're going to do all my housework. Quạt prap Gretel như mấy, quạt mơ tấu. Quạt mơ tấu Gretel gặp lại tụi mày. You look at which look mơ đây. Look at Gretel. You're going to do all my housework. She said. The thơ ca nghiệp te ao dương được tàu. And every day the witch said to Gretel, give Hansel some more food. I complete that còn đây đầu tiên là cứ Hansel đến suy bạn ngang ra for. Every day for 7 days, Gretel had given Hansel a chicken and chip, cake and pies. Riêng rồi ngày dẹp bề bờ ngày for 7 days. Sầm dẹp bề bờ ngày, ở dẹp bề bờ ngày Gretel nên cứ ai Hansel si sẽ ta sạch mòn, si sẽ ta chip, si sẽ ta cái chip nè, luôn bảo rằng là những tao được gọi luôn chiên luôn nữa, cake, num and pies. Hai nâng pie, bọn nung ai vậy. On the 7th day, nước ngày tí bằng pi, on the 7th day, the witch said, give me your arm, Hansel. Về đây, ngày tí bằng pi, thuộc nước mình dây ta, Hansel, khoạch đại mò anh thịt mơ, oi dây thịt mơ. Hansel knew that the witch couldn't or can't see very well. Chẳng lại nó cứ knew that couldn't. Đăng thà dây thục nè, quạt bàn đăng thà dây thục nông ấy cứ mười khởi nhỉ. He didn't give his arm. Về nước quạt bàn oi đại quạt hoạch đại quạt tới thế, hoạch đại quạt tới thế. He gave her a chicken bone he had saved. Về nước quạt oi ăn mòn này, oi ăn mòn nó đại quạt xong tục rồi tục nó oi từ vậy nó cả. The witch felt the bone, felt it mà bị feel. Một bị feel đấy, nè, feel một bị feel nè, bị feel này bài là step lại cái bài step đó, the which felt. Đây là cái bị tôi chỉ felt. Chẳng the which felt the bone step ấn, she was very surprised. Quạt nhập ao chẳng khăn. Có ta mà you very thin, ấy có score mà lại. It's some more. See time tiết. On the 10th day, the witch was very angry. Từ ngày tí đó, the witch mục nâng anh cứ was very angry. Khăn nhân khăn. Hansel was still thin. Tại sao ta Hansel nó ta khmên cái đại, nó ta score cái đại. And she was very hungry. I'm going to eat your brother today, she said to Gretel. Còn gì thì cần Gretel này là mày. Nhóm nếu mà dây nếu có dương nâng si bong ôn vào ai được cái này. Go and prepare the oven.
từ reap chom chân kran đâu. Okay, go and prepare the event. Prepare when prepare ban tranh tàu này, prepare when and prepare mình was preparing ấy cứ để sao tập job này để sao làm nào đòn tốt với job mình vẫn prepare when and prepare the oven. She made it very hot. Bật cắt phơi nước còn đau vì là đau thừa gì cả là đauយ៉ាងខ្លាំង. She went to the witch and asked, "Can you come and check the oven?" នាងក៏បានទៅប្រាប់ធប់នោះសួរប្រាប់ថាហើយសួរថា can you come អាចមកពិនិត្យមើលចង្ក្រានបានទេអាចមកពិនិត្យមើលចង្ក្រានបានទេ Okay, read again and choose the best word to complete the story. Write a word in your notebook. Listen and check. នេះគេឲ្យយើងពិនិត្យ Okay, connecting words ពាក្យសម្រាប់ភ្ជាប់ we use then យើងប្រើពាក្យ then after that យើងប្រើបន្ទាប់ពីនោះមក first ទី1យើងមកដំបូងយើងទៅ next បន្ទាប់ and finally ហើយចុងក្រោយ and finally អញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងនិយាយយើងប្រើពាក្យបន្ទាប់មកទៀតដំបូងឡើង next យើងប្រើថាបន្ទាប់មក and finally after that and next នេះប្រហែលបន្ទាប់មកដូចគ្នា to connect some events in the story ដើម្បី connect ដើម្បីភ្ជាប់ some event ព្រឹត្តិការណ៍ខ្លះរឿងរ៉ាវខ្លះនៅក្នុងសាច់រឿងហ្នឹង they tell the order things happen in គេប្រាប់ពីលំដាប់លំដោយ order នេះប្រែថាលំដាប់លំដោយរឿងរ៉ាវដែលបានតែកើតឡើងក្នុងសាច់រឿង and you don't have to use them in every sentence ហើយពុំចាំបាច់ប្រើពួកវានៅគ្រប់ប្រយោគទេ just when the order needs to be clear ចឹងគ្រាន់តែនៅពេលណាដែលឯងចង់ឲ្យដាក់បណ្ដោយនឹងឲ្យវាច្បាស់លាស់អីចឹងទៅឧទាហរណ៍ក្រោមវាថាម៉េច I had a fantastic weekend ខ្ញុំមាន weekend មួយដ៏អស្ចារ្យខ្លាំងណាស់ fantastic weekend first ដំបូងឡើយ I slept until 8 a.m. ដំបូងខ្ញុំដេកដល់ម៉ោង 8 then I had breakfast at my favorite cafe តបមកទៀតខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកនៅឯហាងកាហ្វេដ៏ទីពេញចិត្តមួយ I went to the video store and bought a DVD that my friend had told me about yesterday ខ្ញុំបានទៅ video store ទៅហាងលក់វីដេអូ and bought a DVD ហើយទិញ DVD មួយមកដែលមិត្តភ័ក្តិរបស់ខ្ញុំបានប្រាប់ខ្ញុំកាលពីម្សិលមិញ had told about yesterday yes after that បន្ទាប់ពីនោះមក I met my friends at the school to play a game of football តោះមកខ្ញុំបានជួបមិត្តភ័ក្តិនៅសាលាហើយលេងហ្គេមកីឡា football បាល់ទាត់ finally I went home and watched the movie with my family ហើយចុងក្រោយខ្ញុំបានទៅផ្ទះហើយមើល movie មើលរឿងកុនឬមើលខ្សែភាពយន្តជាមួយគ្រួសាររបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងយើងមើលមានពាក្យអីខ្លះយើងមានពាក្យនេះ first ដំបូងឡើងមានពាក្យ then បន្ទាប់មក next ក្រោយមកទៀត after that បន្ទាប់មកទៀត and finally ចុងក្រោយអូខេអញ្ចឹងអាចុងក្រោយហ្នឹងគឺយើងបាទចុងក្រោយយកដាក់ក្រោយគេពាក្យហ្នឹងណាចុងក្រោយគេវាយើងនិយាយទៅបញ្ចប់បណ្ដោយអញ្ចឹងយើងប្រើពាក្យ finally okay look at it read the story in activity 2 again put a connecting word in each blank a b c d ឥឡូវយើងទៅអានម្ដងទៀតហើយដាក់ពាក្យហ្នឹងឲ្យទៅតាមលំដាប់លំដោយអាននេះយើងដោយយកពាក្យណាយកពាក្យ then យកពាក្យ first មានពាក្យ next នេះដាក់នេះអូខេយកដាក់ដែរណានេះ A មាន B មាន C យ៉ាងមកមាន D យ៉ាងមកចឹងអាណាមុនគេយើងប្រើ first មកណាចឹងមកមុនគេយើងប្រើ first ទៅមានស្អីចឹងយើងមុននេះប្រើគេ first នេះអានេះយើងដាក់ពាក្យ first មកទាំងអស់គ្នាមានអីបាទចឹងទី1យើងប្រើពាក្យ first មកណា first she locked the door of the cage then មានពាក្យ then នេះមានពាក្យ then មកទេយើងអានមកមានពាក្យ then មកទៀតនេះមានពាក្យ then មកទៀតចឹងមានពាក្យ then នេះតិចប្រើឡើង then ទៀតទៅកាលណាប្រើ then ទៀតវាជាន់អានេះឃើញទេចឹង first she locked the doors of the cage
Then she locked the doors of the house. She didn't want Gretel to leave the house. Chẳng dừng còn pra bị đần. Chẳng dừng pra bị okay. Pra bị next. Okay, next. Look after that các bạn. Bây giờ trong pra lại đi next. Lại nếu như pra after that lại đi mà. Okay. Nếu pra after that lại đi mà. Bây giờ pra next. Bây giờ pra after that đi. Pra next lại đi. Okay. Nào trong cái đã finally hỏi. Cái đã finally hỏi. Finally lại nữa. Yeah, finally, here, finally. So you can see, yeah, so every first, next, after that, lại đi mau với, done mau với nó, gọi cho lấy done mau với nó, okay, done mau với nó. So you can then after that, finally, trong cái kia ở đấy, trong cái she wondered which and asked, can you come? Okay, finally on the Sunday. Còn lại ní bữa sau là dừng pra được trồng cõi lại ní trồng cõi này. Okay, lại đi pra trồng cõi là pro. Tại sao tại ngày trồng cõi ngày chỉ đọc này, ngày chỉ đọc ní the week ấy. Không tại sao có chăm bên ngày tìm pearl mà hỏi chứng trồng cõiคือngày chỉ đọc có tròn bán hậu đặt trung trên vị trung được chọn gì chân lại đồ chỉnh bên đấy. Tại như đồ chỉnh bên hiện đại tự đặt đây tất các bạn. Yeah, but Allah you move. Then we go after that. Then we go after that. The Gretel, I'm going to eat your brother today. She said to Gretel, go and prepare the oven. Gretel and went and prepare the oven. She made it very hot. Then we go after that, các bạn. After that, she went to the witch and asked, can you come and check the oven? Okay, rồi. Nói như mưa vào to tiết nhưng mà đồng bình vì hỏi, okay, it's okay, chứng that's all, chứng nhưng mà thì trong hỏi. Okay, read the story and activity 2 again, put the connecting word in each blank. Bạn vừa hỏi, hi now, listen and put the pictures into the correct order. Nói như đại vi ở được tam đọc đòi bạn tuần trời mới rụt việc này. Yes, listen and put the pictures into the correct order. Theo như đọc, anh ấy cứ pro mũi cho type script point 6.16.5 trên cái ao dương đọc rương mũi đời và tất cả bao nhiêu đạo vi được tam đọc nói đấy. Okay, now I'm going to read for you. So get the story. Okay, hello you move to những tên đó các bạn. Trước ăn học này. Yes. So now go say bên tiếp mình 6 point. Okay, 6.5. You move 6.5 nữa, thì 6.4 is in the letter. At 6.5, that's 6.5. 6.5. Okay, ở đây mơ nè rương cái ở lâu rương cái như vậy. Once upon a time, cả bị preni, like once upon a time đấy chúng ta cả bị preni. Okay. Once upon a time, a grandmother wanted to make her grandchildren a cookie. Cả bị preni miền dây cha mà nè trong phơ nung oi chao rồi bỏ quạt nhảm. She made the cookie like a man. Quạt bỏ phơ nung được ấy đôi chia bỏ này chứ. She put the cookie in the oven. Bà bị phơ đôi chia mà nung hơi đã viết chụp trong chừng kran. After 15 minutes, she opened the oven door. Và to bị đập ra một tí máu, bà thuê chừng kran, bà mọt chừng kran chạy. The cookie man ran out of the house. Và to bảo cái nhà cookie man nung cookie để chụp bỏ nó một chân bị tẹt. Grandmothers and grandfather chased the cookie man. Chị tao chị đôn gì ta đánh chắp nung cookie bỏ cookie. The cookie man ran to the river and met a hungry wolf. Cookie man nó rút trên nhà nung cookie chị bỏ nó rút tàu bằng tờ lễ từng tờ lễ ban chụp cho mùi nó cài cho đọc clean mùi đọc bạch hà clean mùi. He rode across the river on the banks of the wolf. Chẳng cookie man ấy việc chỉ cắt từng chỉ chlong từng chỉ cắt từng là non control force control. Chẳng lấy control chỉ là non control cắt chlong cắt
stưng từ lê đến bắt tàu chẳng tập đó ok chẳng là lâu dương mưa từng ngọt nàyต่อไปយើងអានពីរឿងនឹងហើយឥឡូវយើងទៅមើលរឿងរបស់យើងអាណាកើតមុនគេអូខេចឹងកន្លែងណាទី1គឺ letter D right នេះទី1គឺកន្លែងនេះទី1គឺយាយហ្នឹងគាត់ធ្វើនំបន្ទាប់ពីធ្វើហើយគាត់ធ្វើម៉េចបន្ទាប់ពីធ្វើហើយគាត់ដាក់ចូលចង្ក្រាននេះបន្ទាប់ពីដាក់ចូលចង្ក្រានហើយ15នាទីក្រោយ15 minutes later she opened the oven door បើក oven door អា cookie រត់ចេញនេះគឺ number 3អាហ្នឹងគឺនិយាយ fairy tale ហ្នឹងបន្ទាប់ពី fairy tale ចេញហើយមិនគាត់តានិយាយដេញចាប់ okay this is number 4ចឹងចុងក្រោយគឺអា cookie tale ហ្នឹងគាត់ទៅជីអា cookie man ជីលើអាកញ្ជ្រោងនេះខ្លួននេះOkay, connect the events in your story. And look at that story being done. Now tell the story to your friend using the words below to help make the orders of events clear. Chẳng for our event you don't have to use them all. Chẳng like okay. Your story, allow you write a story of the cookie. Your story. Once upon a time, a grandmother wanted to make her grandchildren a cookie. Chẳng cái you to say beer. She made a cookie like she made a cookie like a man. She put a cookie into the oven. After 15 minutes later, she opened the oven door. And then the cookie man ran away. The grandmother next after that, then grandmother and grandfather chased the cookie man. The cookie man ran to the river and made a fall. And then the cookie man rode across the river on the back of the frog. Will the frog eat the cookie man or will the cookie man run away? Chẳng cái xua trong cái ta trốn gì cookie man nâng rư có cookie man nâng rụt đồ bạn. Okay, it's up to you. Chẳng xâm lại được luôn chứ. Thì luôn anh. Okay, now look at the 16. Yeah, 16. 16 បន្តមកទៀតនេះគឺយើងមិន 16A យើងសឹកថា could you help me with the oven តើអ្នកឯងអាចជួយខ្ញុំបានទេជាមួយនឹង oven នេះនេះ oven អូខេ so មានអីគេ unscramble the letters unscramble មានតែយើងរៀបអក្សរដែលគេដាក់ច្បុកច្បល់ទៅក្រោយនេះឡើងវិញដើម្បីបង្កើតទៅជាពាក្យឲ្យបានត្រឹមត្រូវ and match them with the picture ហើយបន្តមកទៀតគូវាឲ្យត្រូវនឹងរូបភាពនេះចឹងអានេះអីគេឥឡូវយើងមើលរូបភាពបើអត់ទាន់ពីក៏នេះគឺAMP អានេះ EPON អានេះអូខេ GUH គេយើងមើលឡើងទី1គឺអានេះគឺគេផែនទី the map ផែនទីចឹងផែនទីគេហៅថា map អានេះក្មេងប្រុសក្មេងស្រីកំពុងអោបគ្នាហាក់អោបគឺហាក់អានេះគេអានេះគឺរបស់បងពេជ្រពីទូសូរកាឬក៏យើងហៅថាមានប្រាក់កែវកងនេះនឹងគឺរតនសម្បត្តិ treasure ចឹងអានេះ oven ណាចង្ក្រានអូខេចឹងវាមានពាក្យអាណាដែលពាក្យជាងគេពាក្យគេអានេះគឺគេនេះអានេះជួយជាងគេ MA អានេះ map អូខេអានេះគឺ oven អូខេអានេះគឺ hack out នេះរតនសម្បត្តិគឺបើយើងអត់ចេះពាក្យហ្នឹង treasure រតនសម្បត្តិអូខេចឹងមានអីពិបាកយើងដឹងពីអស់ហើយ so you can correct it this is the map this is the oven oven hack out and treasure okay so you can see that now what did Hansel and Gretel find in which bedroom ឥឡូវយើងមើល read and listen តែនេះអានឲ្យស្ដាប់អានេះដូចជាមាននៅនេះឲ្យស្រេចចុះនៅនេះឲ្យស្រេចនេះអូខេអានវាតែម្ដងទៅជួប
You stupid girl, you can't do anything right, said the witch. The witch went to check the oven, and Gretel was standing behind her. When she had opened the oven door, Gretel pushed her in. You stupid girl, okay, you can't do anything right, said the witch. The witch tiếng gì vậy? Hãy trong chị khơi xây là lục ngung men. Mình sẽ còn lục ngung một lấy, rồi có ai trong ý còn lục ngung một lấy. Mấy có ai mình check thôi, ai to là sao chứ? The witch went to check witch ní là mệt phục nước ban tụi mơ cho kran grit tháng đâu cho bị cào standing behind cho bị cào về là mệt phục nước ban phi cho kran grit tháng run cho kran tại đòn run mệt phục nước cho kran flop. Quickly Greta shut the oven door, then she went and unlocked the cage. Well done, Greta, said Hansel. Quick, let's go home. Quickly, pliêm Greta bật cầm rộp bật cầm rộp rồi có bật phi chỉ kran một chỉ kran win. Then she went and unlocked the door niệm bàn từ đọt sáo chặt sáo trúng. Well done, Ocha, Greta, said Hansel. Hansel như thế mấy Ocha na Greta anh thưa bàn ở bên. Quick, let's go home. Đưa lăng tiếp. No, said Greta. The witch has some treasures. She also has a map. Follow me, I'll show you. Okay. Cái thằng mấy said Greta thằng mấy tê cũng có tàu. The witch has some treasure. Witch tiếng miền rồi tận sẽ bắt miền bị cái con chả. She also has a map. Miền panty tiệt. Mà tam nhom hai này mơ. Gretel took Hansel to the witch bedroom. Gretel ban vô Hansel đến ban nom Hansel tất cả tập tục đi của bọn witch. Mệt mục. They found the treasure. Thì ban rô khơi mịt bạc cao con mùi con chỉ trán and the map and plenty. Now we can go home, said Gretel. Gretel như thế mấy tới chứ anh tiếp theo bao này. Hansel and Gretel took a large box of treasure with them. Vì đã nâng cái vô a large box of treasure này. Do có ốc miệt bị cao con bị tu sô được cả nâng tới chung mùi kia là thùng. They look at the map and follow the trail home. Khi mơ từ phản tí hay đa tam snam flow and flow nó tập lọc từ mình đầu. The woodcutter was very happy to see his children. Nè cặp ổ nó cứ sờ chất lắm để bạn khơi cô được bỏ một quạt when she hugged them both out cô nó bị nè nâng. I looked everywhere for you, but I couldn't find you, he said. Còn chơi tha và ở phục đào rồi con cục đi lại để rồi khơi. Where our stepmother asked Gretel. Gretel gì ta tao mà ai cho bỏ dương tụi hai. She was very unkind to you. I told her to leave, said the woodcutter. The woodcutter như thế mấy? Gì woodcutter thà niên còn mình nuôi quạt chỉ mình nuôi đây mình chất là o đã con này ti. Âu bạc oi quạt trên tờ bà rai chặt trên cái bụi dương hơi. Hooray cứ sầm lên này cái sao yeah sờ bài chất bị thế này. And they dance around the room của cái room right like chung lồng một tục nữa and they pin the tục they were very happy so by chất căng này. Hansel and Gretel told their fathers about the biscuit house của cái ban chơi đứa bị tét từ bị nung biscuit with the chocolate door in the phía thơ bị chocolate and they told him about the ugly old witch hay cái gì phục rap ở quốc kê nó còn bị mấy mục đỏ cái chả cọ này. They show him the treasure, but they show bằng hai miếng bịch cao con nữa. The woodcutter and his two children were never hungry again. Của cái đường pin net lên at clean door tiệt hại, and they lived together very happily. You see, trong cái của câu nó luôn đâu cho môi kia bàn đang sờ bài thì rương ní gì em pi cái fantastic chỉ rương này mà hát so chài. Để toàn đường một đường ấy kia để toàn viết một những tờ, ok trong cái cứ phải chọn đường đó happy the budget. Put the sentence in the correct order. Nói cái ao dương đặt biển này ví dụ này ấy ở tam một đáp để trầm trầu dương mới miền Pram này đấy. Rồi cái ta mày they were walking through the forest and very hungry when suddenly they found a strange house made of sweet thing. Ok đa cái phong tại đa cắt pri đang clean penu của cái bàn khơi tiền chùm lại mũi đại thôi ở phí bỏ rồi có quay ở quay trên đại bia sweet này được ai
While the witch was shaking the fire ពេលដែលមេឃមុខកំពុងតែប្រឌិតមើលភ្លើងឃើញទេកំពុងតែប្រឌិតមើលភ្លើង Gitter បានរុញចូលទៅក្នុងចក្រានធំនឹងទៅ The children found a map and some treasure then returned home ពួកគេបានមើលទៅឃើញផែនទីមានឃើញកែវមាសប្រាក់កែវកោះបន្តមកទៀតគេត្រឡប់ទៅផ្ទះ Hansel, Gretel and their father lived happily ever after that បន្ទាប់ពីនេះពួកគេទាំងពីរនេះរស់នៅយ៉ាងសុខសប្បាយយ៉ាងមានសុភមង្គល Once upon a time there were two children called Hansel and Gretel who lived in the forest with their fathers and their stepmother កាលពីព្រេងនេះមានឪពុកកាលពីព្រេងនេះមានកូនពីរនាក់ឈ្មោះ Hansel និង Gretel ដែលរស់នៅក្នុងព្រៃជាមួយឪពុកបាយរបស់ពួកគេឪពុកនិងម្ដាយចុះរបស់ពួកគេ An old ugly woman lived in the house. She was a witch. She put Hansel in a cage because she wanted to eat him. ក្មេងស្ត្រីចាស់ប្រក់នៅឯរស់នៅក្នុងផ្ទះមួយគាត់គឺជាមេធ្មប់ហើយបានដាក់ Hansel នៅក្នុងទ្រុងដោយសារតែនាងចង់ស៊ីវា One day Hansel and Gretel father took them to the forest ថ្ងៃមួយ Hansel ឪពុករបស់ Hansel និង Gretel នាំពួកគេទៅព្រៃហើយleft them there ហើយដោយទុកចោលពួកគេនៅទីនោះទៅ Hansel was dropping pieces Hansel នេះបាន drop នេះបានទម្លាក់ដុំនំប៉័ងហ្នឹងដើម្បីធ្វើ tray ដើម្បីធ្វើជាសញ្ញាស្នាម to find the way home ដើម្បីរកផ្លូវទៅផ្ទះ but the birds ate all the bread so the children were lost តែអាចាបហ្នឹងវាស៊ីនំប៉័ងនោះអត់ទៅអញ្ចឹងពួកគេក៏វែងផ្លូវបាត់ទៅអញ្ចឹងកន្លែងហ្នឹងកើតពីមុនហ្នឹងគេទី1គឺអានេះឯងកាលពីព្រេងនេះមានកូនក្មេងពីរនាក់ឈ្មោះថា Hansel កូនបាពីរនាក់មានឈ្មោះថា Hansel និង Gretel រស់នៅក្នុងព្រៃជាមួយឪពុកនិងម្ដាយចុងរបស់ពួកគេអញ្ចឹងមកហើយដល់ទៀត live happily together okay we have the live happily ever Gretel was hungry okay ថ្ងៃមួយអញ្ចឹងមកមានតែពាក្យថ្ងៃមួយទេទី2គឺឡើយនេះឯងថ្ងៃមួយ Hansel Gretel ឪពុក Hansel នៅគេទុកចោលក្នុងព្រៃនោះបាត់ទៅ The child and left them there នៅទីនោះថ្ងៃមួយ took them to the forest Hansel dropped fish and bread នេះទី3គេ way home តែវាស៊ីOkay, Hansel and father lived happily. The children found a map which was checking the fire, and suddenly they found a strange house. Okay, អញ្ចឹងបើនេះទី4ឃើញ strange house បន្ទាប់ពីឃើញហើយយ៉ាងម៉េចបន្ទាប់ពីឃើញហើយអូខេទី4នេះទី5នេះអូខេទី5គឺកន្លែងនេះ Okay, because she wanted to eat them. តបមកទៀតទី6 okay while the witch was shaking the fire Gretel pushed her into the big oven the children found a map បន្ទាប់ពី found a map គឺកន្លែងនេះលេខ7កន្លែងនេះគឺលេខ8 okay that's all and then so what are you going to do Retell the story. Use the sentences in activity 3 to help you tell the story to your partner. អញ្ចឹងយើងនិយាយតាមលំដាប់ដោយវិញមកនេះ number 1 និយាយនេះមក number 2 និយាយនេះមកអញ្ចឹងនិយាយបន្តលេខ1យើងនិយាយកន្លែងនេះមក Once upon a time there were two children called Hansel and Gretel who lived in the forest with their fathers and their stepmother. One day Hansel Gretel's fathers took them to the forest and left them there. Hansel was robbing. យើងភ្ជាប់គេយើងភ្ជាប់អានេះភ្ជាប់ស្អីគេដែលយើងរៀនមកយើងភ្ជាប់នេះមកនេះ Then after that first នេះយើងអាចភ្ជាប់នឹងបើកន្លែងណាថាយើងត្រូវភ្ជាប់ទៅដើម្បីឲ្យរឿងរ៉ាវហ្នឹងវាស្ដាប់ទៅ clear វាច្បាស់វាក៏វាល្អទៅ Okay Pair work the fire និយាយពីភ្លើង turn to page 253 turn to page 265 we mean student A and student B យើងទៅរៀនអំពីវាហើយយើងមានពេលមើលវាចុះ use the sentence starters to tell your part of the story take turns telling the story the full story ចឹងគេឲ្យយើងប្រើប្រយោគ
chập đào nè starter sentence starter ví dụ như chập đào là bay tiên rương này thì rương là bọn này ai như thế take turns take turn đi phải thà chạy quên cái niệm đặt quên cái niệm đòn như thế. Okay, example at 6:30 in the morning the sun I was passing a building near my house and I noticed passing cứ cắt đào cắt chứng là tập trung để đào cắt để chụp ok nên cứ thì họ bảo cái áo dương để tiền được thế dương tiền của họ này tới and now look at congratulations you finished unit 16 tick đã sinh nhà tick tới and the things you can do I can use the narratives tend to tell the stories in the past nhưng mà pra ca tây đặc ca này anh làm bay đi pro công viên đó là mình được nóng tây đặc ca I can connect events in a story using connecting verb. You might probably then probably after that probably first probably finally you know I can use correct vocabulary to tell a story. You might probably be a sub like ban from by people near rather many people. So you can say tick, yes. Is it congratulations for your hard work? Okay, chẳng lại đó bên chop này mê riêng tì đọc và mùi bao giờ chứ đừng riêng bên tì đọc một được ngày cái đó the tall red riding hood. Okay, so thank you our joining today. Let's follow unit 17. Chẳng nhưng to chạm tam đan về đi đọc và pi to tiệt đọc cuốn học này